Ялсемпе хуласене хӑтлӑрах тӑвас тесе тӗрлӗ проектсем, патшалӑх программисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Пурӑнакан вырӑна илем кӗртмелли черетлӗ конкурса Раҫҫейӗпе 330 сӗтев тӑратнӑ. Унта ытларах Чулхула, Мускав, Свердловск облаҫӗсенчен хутшӑннӑ. Чӑваш Республикинчен тупӑшӑва тӑватӑ ӗҫ кайнӑ. Вӗсем пурте пӗчӗк хуласене хӑтлӑрах тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей конкурсӗнче 5 енпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртура ҫӗнӗлӗхсем пур. Регионсем кашни енпе 3 проектран ытла тӑратаймаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри 4 хула хутшӑннӑ. 20 000 ҫынран пуҫласа 50 000 таран пурӑнакан пӗчӗк хуласем йыша тӳрех 3 проект хатӗрленӗ. Улатӑрсем хулан историллӗ вырӑнне йӗркене кӗртме кирлӗ хутсем ҫырнӑ. Канашсем хулари культура керменӗн ҫуллахи паркне хӑтлӑлатасшӑн. Ҫӗмӗрле хулинче те канмалли вырӑнпа проект хатӗрленӗ. Етӗрнесем 10 000 ҫын пурӑнакан хуласемпе тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем Комсомольски урамне хӑтлӑлатассипе тимлеҫҫӗ. Ку конкурс кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫеҫ иртет. Пӗлтӗр унта 43 регионтан 80 проекта суйласа илнӗ. Ку уйӑхра тӳресем проектсене тишкерсе хак параҫҫӗ. Кӑҫал камсем мала тухнине ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.